Aloha kākou. A no laila, loaʻa iaʻu kekahi puke mānoanoa loa. ʻEā? Hiki paha iā Kumu Puhi ke nahae i kēia puke mānoanoa loa? ʻEā? Ah, makemake wau e, e hōʻike aku iā ʻoukou. ʻAʻole ikaika loa ʻo Kumu Puhi. Ikaika ma kekahi ʻano ʻē aʻe. Ikaika ka lolo. ʻEā? Maopopo iaʻu ka hana a piki. ʻEā? Ua hana a piki ʻo Kumu Puhi? A, ʻaʻole hiki iaʻu ke piliwi i kēlā. Hana a piki ʻo Kumu Puhi? A, hana a piki ʻo Kumu Puhi i nā manawa a pau. ʻEā? So, he aha ka hana a piki? E hōʻike ana wau iā ʻoukou, no laila, hiki iā ʻoukou ke hana a piki, ʻeā? A hōʻike aku i kou makua kāne paha. Yeah? No laila, eia ka hana a piki. Ua nahae wau i nā ʻaoʻao. Hoʻokahi, ʻelua paha kenimika ma, ma nā ʻaoʻao a pau. Yeah? No laila, ʻaʻole wau i nahae i kēia ʻaoʻao o ʻike ʻia. ʻAʻole wau i nahae i kēia ʻaoʻao o ʻike ʻia. Hiki nō? No laila, ʻo ia ka hana, pono ʻoe hoʻomaka. Inā hoʻomaka ʻoe, ʻaʻole maʻalahi, akā, ʻoi aku ka maʻalahi. No laila, hiki iā Kumu Puhi ke hana i kēia puke mānoanoa loa? ʻAʻole maopopo, because mau nō ka paʻakikī. Okay? No laila, eia nō. ʻAe, ʻano paʻakikī. Well, pēlā nō. Mahalo i ka hoʻolohe ʻana mai.